château du long de l'eau, viennent chariots et blancs carrosses, tirés chacun par 8 chevaux, pour le combat d'avant les noces. Celui qui sera vainqueur de tous les autres prétendants, qu'il aura noyé dans leur sang avant que la lune ne meure sur le château du long de l'eau. Chariots et blancs carrosses, tirés chacun par 8 chevaux, pour le combat d'avant les noces. La nuit est sombre et dans son ombre, seul le Seigneur du bois dormeur s'est présenté à la terrasse des tours de la maison de chasse. Il est bâti comme un colosse, hautain et certain de sa force, il a quitté sa demoiselle, espérant une autre plus belle. Il a quitté Alix la brune, qui pleure sur son infortune. Au franc château du long de l'eau, viennent chariots et blancs carrosses, tirés chacun par 8 chevaux, pour le combat d'avant les noces. La lune s'éteint, et s'il ne vient d'autre homme épris, belle cette nuit sera donnée à marier au grand seigneur du bois dormeur. 3 coups de cor ont retenti. On a baissé le pont-levis, et sur un cheval polonais arrive un petit cavalier, caché sous une sombre armure, un masque noir sur la figure. Au franc château du long de l'eau, viennent chariots et blancs carrosses, tirés chacun par 8 chevaux, pour le combat d'avant les noces. Et le combat se déroula devant les gens du long de l'eau. Le petit homme, comme un éclair, évitait les grands coups de fer du colosse arrogant et fier. Agile, il surprit le géant, le fichoir de son cheval noir, son crâne heurta le vieux rempart, et quand il baigna dans son sang, Belle se présenta au gagnant. Qui êtes-vous? Qui êtes-vous? Quels yeux amis me cachez-vous derrière ce masque de satin? Dites-moi, venez-vous de loin?
masque de satin. Ton bas du visage serein assombri sous la nuit sans lune.